Sultan ĉu jen vu die vi tio kaj unue mi simple volas diri ke la hieraŭa filmeto ne elsendiĝis pro teknikaj problemoj do pardon petu min pro tio kaj due mi estis en Melburno do mi ne povas ripari ĝin do mi devas atendi ĝis mi atingis Sidnejon kaj nun mi estas ĉi tie en mia propra domo mi ĵus surteriĝis antaŭ du horoj kaj mi nun povas veni hejmen kaj fari novan filmeton ĉar fakte mi havas novan temon kiun mi volas pridiskuti kaj la temo de la hodiaŭa videoblogo estas aborigenaj lingvoj ĉar verŝajne vi ĉiuj memoras ke antaŭ du semajnoj aŭ eble monato mi tute forgesis okazis ĉi tie en Sidnejo la lingva festivalo de Sidnejo kaj dum la festivalo venis al ĝi instruisto de unu el la aborigenaj lingvoj de la norda parto de Sidnejo kaj li instruis li ne vere instruis li simple prezentis la lingvon al ni dum duonhoro kaj mi memoras ke dum la leciono li diris ke ne plu estas denaskuloj de tiu lingvo kaj nur estas ses homoj kiuj flue parolas la lingvon kaj estas kelkaj aliaj homoj kiuj komencas relerni ĝin aŭ komencas simple lerni ĝin kaj estas tre interesa leciono ĉar li fakte diris ke ĉi tiu aborigena lingvo montras la transitivecon de verboj per montrilo kiu aldoniĝas al la pronomo do ekzemple se mi volas diri ke tiu verbo estas transitiva aŭ ne transitiva mi devas doni finaĵon al la pronomo mem ne al la verbo do estas interesa sed poste ne poste antaŭ du tagoj mi flugis al Melburno kaj kiam mi estis tie mi vidis multe da montriloj kaj ŝildoj kiuj estas apud la ŝoseo kaj la vojoj kaj ili estas du lingve ekzemple estus la angla lingvo supre kaj sube estus la aborigena lingvo kaj en aliaj lokoj ekzemple mi vidis en la muzeo estas du lingvaj estas multe da du lingvaj ŝildoj tie kaj tie sed sub tio kutime oni metas la nomon de la lingvo mem aŭ la tribo al kiu tiu lingvo apartenas kaj mi rimarkis ke estas multe da diversaj lingvoj en la Melburna loko kaj ankaŭ mi jam scias estas kelkaj lingvoj ĉi tie en Sidnejo kaj preskaŭ ĉiuj el ili mortis antaŭ longe estas unu granda lingvo en Sidnejo kaj estas kelkaj ekster Sidnejo sed entute antaŭ 300 jaroj kiam blankuloj unue venis al Aŭstralio estis pli ol 200 lingvoj estas ĉirkaŭ 300 depende de ĉu estas lingvo aŭ dialekto sed multaj el tiuj lingvoj estas tiel malsamaj ekzemple ili estas tiel malsama kiel la diferenco inter la angla kaj la franca do vi povas imagi ke la lingva diferenco estas granda inter kelkaj lingvoj eĉ kiam ili loĝas tre proksimaj al unu la alia kaj lastatempe en eble la lastaj dudek jaroj multe da homoj denove volas revivigi ĉi tiujn lingvojn kaj kompreneble tio estas bonega ideo sed estas granda problemo estas tiom multe da lingvoj en Aŭstralio aborigenaj lingvoj multaj el ili jam mortis kaj multaj aliaj estas preskaŭ mortintaj do ili nur havas kelkajn denaskulojn kelkajn parolantojn kaj tiuj parolantoj fakte ne plu instruas la lingvon al siaj infanoj aŭ mi preskaŭ diris idoj sed jes estas granda problemo ĉar estas tiom multe da lingvoj kaj preskaŭ ĉiuj mortis kaj do ĉi tiuj lingvoj kompreneble bezonas multe da mono homrimedoj kaj instruistoj por revivigi ĉi tiujn lingvojn do kion ni faru ĉar ni ne havas tiom multe da mono por savi ĉiujn el la lingvoj kiel oni povas elekti lingvon el grupo da lingvoj por savi kaj estas interesa ĉar vere mi pensas ke la plej granda aborigena lingvo en Aŭstralio nur havas kelkmil parolantojn do mi ekzemple antaŭ kelkaj jaroj fakte volis lerni unu el la aborigenaj lingvoj sed mi ne scias kiun lingvon elekti kaj due kiam mi volis lerni apartan lingvon
fakte ili diris ke mi ne rajtas lerni ĝin, ĉar tiu lingvo apartenas al tiu tribo, sed neniu en tiu tribo vere volas plu paroli ĝin, do kiel ni povas savi tiun lingvon? Do estas interesa problemo, kaj nun mi pensas, Australio ne estas la sola lando kiu havas ĉi tiun problemon. Do ekzemple, kion oni faras en ekzemple Usono? Ĉar mi scias ke en Usono estas multe da indiĝenaj lingvoj. Pardonu min, mi ne scias kiel vi nomas tiajn lingvojn tie. Sed kion oni faras tie? Kiel vi savas la lingvojn tie? Ĉu multaj el tiuj lingvoj simple mortos kaj nur kelkaj el ili estas traktataj kvazaŭ ili estas savindaj? Mi ne scias. Mi simple volas paroli iomete pri ĝi, ĉar ĝi fakte estas interesa temo por mi. Kaj jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi mortigos viajn parencon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Sarah S. C., Slavish Kalajev, Robert Nielsen, Alexander Tolfesen, Colt Arm, Tommy Lindsley, Shane Power, Lupe, JZ Knuckles kaj Jean Figueria. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia preskribo.